Goloi a rar meurvorioù a loden vrasa eus an planeden. War an douar ezio an dour an olegez hag an douar an emeden. A varvaille gwechal Michelet, ur skrivanier eus an naontekvet kanvet. E barz ar meurvor eo beganet ar vue. E barz ar meurvor e deus ar vue galet krouiz tumouliez seurt. Darn an eo zo ken, nin ket bet renablet c'hoaz. Ar morgaoul, ar sifonoforet, ar steneret, an tunisieret, hag an darn vrasa eus ar zooplankton, a zav ar pez ave anvet gelaen ar mour, diwar stum o danve organik. Gret eo o c'horfou gant dour, evit triwer a pevarugen dregan. Dit an gazalge e chomer o seledouto o neuial. Etre daou jonj e chomer dirako. Invel ouz peta e vefent, kristal fiv di fiv. Meur a spas lestrez ouelus, lonet deut eus ur halaxienal. Lare de vefe o deus solutei d'an dour mour, d'ober gantan ur c'horf da halot fival e barz ar mour. Eus lignez koznoe e teu ar vorgol an mañ. A baoe 50 million vloaz e ra ezreuz meurvour. Neke kalz tra ur vorgaoulenn. A loden ledan a eus e c'horf, a zo savet gant daou wiskat keligou, dispartiet gant un danve diners a dourek, kaletaet gant ur protein neudenus, collagen. Dour beo, gwest da zibi, a da wena. He prenkebet, di galon, a di empen, eo deud a ben ar morgaoul da zerc'hel gant o ent, daoust d'ar pem mare kolz pesadou braz e deus bevet ar vue. Ar c'hwervet prantet start a vever er mar emañ a zeblant beat 10 anger evito ie. A baoe ar blavechou pevarugen, evel o niver o kreski meurvorioù. Evel ma ne ket bet gwelet c'hoaz. Din an tamder, e teu ar meurvor de a veia koaven mor.